Abrahaame wolqqaappe daruwan Xoossatettaagan qonccikko, a sinttan xeellidikka danddayenna gishshau, a abbiyaa keena, a wolqqaa keena. I asa gidiyo gishshau, asa malatidi, i xeellidi eriyoogaadan qoncciis yaagiyoogaa ayyo. Hagaa eranau koshshees. Hewaano Addaame miyyiyappe ekkidi, Aaway, Na'ay, Xillo Ayyaanay heezzatettaa bollan issotettaa kuushshan medhdhiis yaagiyoogaa. Medhdheettees giis. Medhdhays gibeenna issuwan. Medhdhays giyakko issi bolla. Be'ite. Medhdheettees yaagees. Yesuus Kiristtoosi Na'aa. Xoossay Aaway giidi ha sohuwan odees. Xoossay Aawaa. Ayyaanan geeyana mala giyoogee ayyaanaa. Ha sohuwan koyro Pheexiroosan issuwan issuwan Aaway, Na'ay, Xillo Ayyaanay xuuran de'ees giyoogaa. Hagaappe kase wodiyan Sillaasiyaa xuuraa tamaarida, hachchikka qassi hegaa tamaarana. Sillaasiyaa xuuraa giyo wodiyan koyruwan xuuray aybee? Xuuray aybee giyo wodiyan xuuraa giyoogee qosettidaagaa, geemmidaagaa yaagiyoogaa. Xuura geetettidoy qa aybissee giyo wodiyan Sillaasiyaa eeshshaa meretay pilggidi gakkennaagaa gidiyoogaa meretaa eraappenne abbiyaappe bolla gidiyo gishshataassa xuuraa geetettidoogee. Hegaassikka qa xuuraa geetettidoogawu maxaafan naqaashay dees. Iyyooba maxaafan shemppo man''iya 11 payduwaa laappunaappe biidi tamma gakkanawu xaafetti uttidaagaa be'iyo wode, Xoossaa ciimma yohuwaa oonnekka pilgganau danddayennaagaa oonee pilgganau danddayiyai yaagidi oychchees. Woykko Ubbaa Danddayiya Xoossaa polo pilgganau neeni danddayayiyye yaagees. Saluwaappe aadhdhidi xoqqu yaagees. Yaatiyo gishshau, waatanau danddayai? Si'ooliyaappekka aadhdhidi ciimmatees. Yaatiyo gishshataassi, ai eranau danddayai? Adussatettai biittaappe aadhdhidi aduqqees. Abbaappekka aadhdhidi aakkees. I aadhdhikkoppe attin, miccikkoppe attin, galchchaa shiishshikkoppe attin, hagaa ubbaa oottiyaagee a gidiyo gishshau, a ooni diggiyai yaagidi geeshsha sitta asa geetettiya Iyyoobi hagaa haasayiis giyoogaa. Xuuraayyo naa''antto naqaashaakkokka qa biyoode, Geeshsha PHawuloosi Roome biittaa asaassi xaafido kiitan, shemppo man''iyaa 11 paydo 33ppe biidi 36 gakkanawu de'iyaagaa xeelliyo wode, Xoossaa duretettaanne eray waanidi ciimmee? Pirddaykka aagee qa waanidi pilggettennaagee? A ogiyaayyo koshshai baawa. Godaa wozanaa eriyai oonee? Woikko ayyo zoretaa bessiyai oonee? Woi a haluwaa zaaranau danddayiyai oonee? Woi kasetidi oonee au immidai? Yaagidinne i bayyonne ayyo nu de'iyoogaanne ayyo merippe merinau bonchchoi galatai gido giidi Geeshsha PHawuloosi hagaa haasayiis. Yaatiyo gishshau, Xoossaa xuuraa, Aawaa Na'aa Xillo Ayyaanaa xuuraa, woykko Sillaasiyaa xuuraa asi pilggidi gakkanau danddayenna. Pilggi gakkanau asaa eray guutta, pilggi gakkanau asaa abbee guutta gidiyoogaa hageeti naa''u naqaashati erissoosona. Yaatiyaabaa gidikko, kasekka Sillaasiyaa giyoogee aybee giyoogaa tamaari kanttida. He buussaarakka coo bochchanaayyo woykko hassayisso gidana mala, issippetettan issotettan diya dumma heezzatettaa giyoogaa Sillaasiyaa giyoogee. Issotettan de'iya dumma heezzatettaa. Xaaxi waaxin Sillaasiyaa xuuraa yaagiyoogee Xoossaa issotettaanne dumma heezzatettaa tamaariyo Xoossatettaa timirttiyaa woykko ayyaanaa timirttiyaa yaagiyoogaa. Sillaasiyaa heezzatettaanne issotettay de'iyoogaa, a de'uwan de'iya maataa naa''au shaakkidi xeellettees giyoogaa. Koyruwan heezzatettaa, heezzatettaykka aybin heezzee Xoossay giyo wodiyan sunttan heezza, bollan heezza, oosuwan heezza. Yaatiyoode suntta heezzatettan Xoossay oona geetettii giikko, Aawaa, Na'aanne Xillo Ayyaanaa geetettees giyoogaa. Aawaa, Na'aa, Xillo Ayyaanaa geetettiyoogawu Geeshsha Maxaafan naqaashay de'ees. Hegaassikka koyro naqaashay Maatiyoosa mishiraachchuwan shemppo man''iyaa 28n payduwaa 19ppe bi 20 gakkanawu de'iyaagaa xeelliyoode, Hodde simmi biite, Ayhizaabeta, mittawu goynniyaageeta, shuchchawu goynniyaageeta leemisuwawu ekkikko, mittappe merettida Daagoonawu goynniyaageeta, Ba'aalawu, Kamooshawu, Molookawu, Luudawu, Asttaarootawu, hageeta malatiyaageetussi, ayfee diiddi xeellennaageetussi, hayttay diiddi siyennaageetussi, doonay diiddi haasayennaageetussi, siiree diiddi singgennaageetussi, kushee diiddi oyqqennaageetussi, tohoy diiddi hemettennaageetussi, asati massi giigissidi, asaa meran medhdhidi, Xoossa giidi, issisaa efiidi, ollaa bookkidi, xishidi, essidi goynniyoogeetussi, hegeeta malatiyaageeta oottiya asata ubbaa, Aawaa, Na'aanne Xillo Ayyaanaa sunttan xammaqiiddi woykko meecciiddi, ta intteyyo odido azazo ubbaa naagana mala tamaarissiiddi, ta erissiyo ashkkarata oottite. Hekko taani alamiyaa poloi gakkanau inttenaara issippe dais yaagiis. Ha sohuwan be'ite, Aawaa, Na'aanne Xillo Ayyaanaa sunttan yaagees. Naa''antto naqaashaa xeelliyoode, Yohaannisa mishiraachchuwan shemppo man''iyaa 15n payduwan 26 gakkidi demmiyo xeelliyoode, Yohuwan gidikkonne, taani ta Aawaa achchappe inttiyo kiittiyo minttettiyaagee, ikka ta Aawaappe kiya tuma Ayyaanai yiido wodiyan, i tabaa inttiyo markkattees yaagiis. Ha sohuwan xuuran Aawaa, Na'aa, Xillo Ayyaanaa yidees, woykko Sillaasiyaa xuuray ha sohuwan de'ees giyoogaa. Heezzatettaa xuuray ha sohuwan de'ees. Waanidi giikko, yohuwan gidikkonne taani yaagees. Taani giyaagee Na'aa. Ta Aawaa achchappe giis. Ta Aawaa achchappe giyoy Aawaa. Minttettiyaagee giis. Minttettiyaagee qa Xillo Ayyaanaa, ikka Aawaappe kiyiyaagaa yaagiis. Hagan tana giidi Na'ay de'ees, Aaway de'ees, minttettiyaagaa giidi Xillo Ayyaanay de'ees. Yaatiyo gishshau, Aawaa, Na'aa, Xillo Ayyaanaa xuuraa hagee aahuwan qonccissees giyogaa. Heezzantto naqaashaakko biyo wodiyan, ini Yohaannisa mishiraachchuwan 14 shemppuwan payduwaa 16 gakkidi xeelliyo wode, Intte tana dosiyaabaa gidikko, ta azazuwaa naagite. Taanikka Na'ai ta Aawaa woossana. Merinau inttenaara de'ana mala, hara minttettiyaagee Xillo Ayyaanai i intteyyo imettees yaagiis. Ha sohuwankka heezzatettaa xuurai de'ees. Waanidi? Ta azazuwaa tana dosikko naagite gi simmidi, taani gees. Taani giyaagee Na'aa. Ta Aawaa woossana gi Aawaa. Merinau inttenaara de'iya minttettiyaagaa giidi Ayyaanaa. Hagan xuuran Aaway, Na'ay, Xillo Ayyaanay de'ees. Oyddantto naqaashaakko biyo wodiyankka, ini Yohaannisa mishiraachchuwan 16 shemppuwan payduwaa 13ppe biidi 15 gakkanawu diyaagaa xeelliyode, Hagaadan yaagees. Qassi i tumaa ayyaanay yaagees. Tumaa ayyaanay xillo ayyaanaa giyoogaa. I yiido wodiyan inttena tumau kaalettana. Siyo ubbaa haasayana, haasayiiddi baappe haasayenna, yiya ubbaa intteyyo odana yaagees. Ha sohuwan i yaagidoy oonee? Xillo Ayyaanaa. I tana bonchchees. Tayyo diyaagaappe ekkidi intteyyo yootees. Ha sohuwan yaagiis. I giyaagee Xillo Ayyaanay tana bonchchees. Taani Na'ai tayyo Na'aassi de'iyaagaappe ekkidi yootees. Taawau de'iya ubbai taagaa. Hegaassi taani tau diyaagaappe ekkidi i yootees giyoode tana giyay Na'aa. Taawau diyaagee taassa gees. Aaway, Na'ay, Xillo Ayyaanay issi Xoossaa gidiyoogaa Sillaasiyaa xuuraa hagee xuuran oyqqi oottidi yootees. Wontta xuuraa be'ida geemaa giidi akeekite. Yaatiyo gishshataassi ichchashantto naqaashaakko biyo wodiyan naa''antto Geeshsha Phawuloosi Qoronttoosa biittaa asaa xaafido kiitan naa''antto Qoronttoosan 13n 14 bollan hagaadan xaafetti uttida qaalay de'ees. Godaa Yesuus Kiristtoosa aaro kehatettay, Xoossaa siiqoy, Geeshsha Ayyaanaa issippetettay ubbaara gido. Amin''i yaagees Geeshsha Phawuloosi. Ha sohuwan Godaa Yesuus Kiristtoosa aaro kehatettay giyoodiyan Yesuus Kiristtoosi Na'aa. Xoossaa siiqoy giyoode Xoossay Aawaa. Ayyaanaa issippetettay giyoode Xillo Ayyaanaa. Ha sohuwan Aaway, Na'ay, Xillo Ayyaanay xuuran ha sohuwan de'ees giyoogaa. Hagaa erana koshshees. Laappuntta usuppuntta naqaashaakko biyo wodiyan koyro Pheexiroosan shemppuwa issuwan payduwa issuwa bollan gakkidi xeelliyo wode hagaadan xaafetti uttida qaalay de'ees. Godaa Yesuus Kiristtoosa hawaariyaa Pheexiroosi Xoossaa Aawan koyrottidi erettidaageetussi Xillo Ayyaanan geeyiyoogaadan azazettanaunne Godaa Yesuus Kiristtoosa suuttan aracettana mala, doorettida Phanxxoosen, Gelaatiyan, Pheqedooqiyan, Isiyan, Biitaaniyan laalettida betida asatussi aaro kehatettainne sarotettai etayyo daro yaagiis. Ha sohuwan be'ite, Yesuus Kiristtoosi Na'aa. Xoossay Aaway giidi ha sohuwan odees. Xoossay Aawaa. Ayyaanan geeyana mala giyoogee Ayyaanaa. Ha sohuwan koyro Pheexiroosan issuwan issuwan Aaway, Na'ay, Xillo Ayyaanay xuuran de'ees giyoogaa. Laappuntto naqaashaakko biyo wodiyan koyro Yohaannisa kiitan shemppo man''iya ichchashan payduwaa laappunaa gakkidi xeelliyo wode, 1886 maarotettaa layttan xaafettida Amaaratto Maxaaf Quddusiyaa bollan yaagiya qaalay de'ees. Markkattiyaageeti saluwan markkattiyaageeti heezzaa. Etikka Aawaa, Na'aa, Xillo Ayyaanaa. Hageeti heezzati issuwaa yaagees. Ha''i diya maxaafan gidennan awugaana giido 1886 maarotettaa layttan xaafettida maxaafan hagaa giyaagee de'ees. He maxaafaa gakki be'ikko ha qaalaa demmanau danddayeta. Ha''iigan hegaadan geenna. Yaatiyo gishshau ha sohuwan hagaa giyaagee de'ees giyo. He sohuwankka qassi paranjjatto qaalan xaafettidaagan King James Version geetettiya maxaafaa birshshettaa bollan hagaadan paranjjattuwan xaafettidi uttida qaalay de'ees. For there are three that bear record in heaven, the Father, the Word, the Holy Spirit, and these three are one. Hagaadan gees, xaafetti uttiis. Uddufuntto naqaashaakko biyo wodiyan, Aawaa, Na'aa, Xillo Ayyaanaa qonccissiyaagee Yohaannisa Ajjuutan shemppuwaa 14n payduwaa issuwaappe doommidi xeelliyoode yaagees. Be'aas, hekko, Dorssay Xiyoone Deriyaa bollan eqqiis. Aarakka sunttaynne Aawaa sunttay, Ayyaanaa sunttay eta som''uwan xaafettido 144,000 doosona yaagees. Hagaa xeelliyoode bolla baggaara Dorssaa yaagettiday Xoossaa Na'aa Yesuus Kiristtoosa giyoogaa. Dorssaa geetettiday. A sunttay, Aawaa sunttay, Ayyaanaa sunttay yaagees. Tammantto naqaashaakko biyo wodiyan, Yohaannisa Ajjuutan shemppo man''iya oyddan payduwaa hosppunaa gakkidi xeelliyo wode, oyddu miizzati issoy issuwawu usuppun qefeti de'oosona. Eta yuushuwaanne gidduwan ayfee kumi uttiis. Etikka, Geeshshau, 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 de'iyaagoo, sinttaara yaanau de'iyaagoo, Ubbaa Haariya Xoossau yaagiiddi, gallanne qamminne shemppokkona yaagees. Hegaassi geeshshau giya qaalay heezzutoo geetettiis. Heezzutookka geetettida geeshshau giya qaalay yau issi geeshshau giyaagaa. Ha sohuwan geeshshau Aawau, geeshshau Na'au, geeshshau Xillo Ayyaanau giyoogaa. Geeshshau giya qaalay heezzaappe duge wodhdhidi naa''a gidibeenna. Heezzaappe pude kiyidi oydda gidibeenna. Heezza. Geeshshau Aawau, geeshshau Na'au, geeshshau Xillo Ayyaanau giyoogaa. Hagaa be'ite, Sillaasiyaa xuuraa yaagiyoogee hagaassa giyoogaa. Qosa geema xuuraagee. Yaatiyo gishshau, hagan Sillaasiyaa sunttan Aawaa, Na'aa, Xillo Ayyaanaa gidiyoogaa hagee aahuwan qonccissees giyo. Naa''anttoy bollan heezza Sillaasiyaa giida. Bollan heezza. Hegeekka woygiyoogee giyoode, Aawau polo bollay, polo sinttay, polo meray de'ees. Na'aassikka polo bollay, polo sinttay, polo meray de'ees. Ayyaanaassikka qa polo bollay, polo sinttay, polo meray de'ees yaagiyoogaa. Hagaassi naqaashaa Gal''a Maachchaakko biidi xeelliyo wode, koyruwan Meretettaa Maxaafan shemppuwaa issuwan payduwaa 26 gakkidi be'iyoode, Xoossay yaagiis yaagees. Xoossay yaagiis giyo wodiyan issi Xoossay yaagiis. Xoossatettan issi Xoossay yaagiis. Asaa nu meraanne nu leemisuwan medhdheettees. Abbaa moleta, saluwaa kawota, kafota, miizzatanne biittan diya ubbaa eti haarona yaagiis. Ha sohuwan xuuran heezzatettaa bollay issotettaa kuushshay de'ees. Xoossay yaagiis giyo wodiyan issotettaa kuushshaa. Nu meraaninne nu leemisuwaninne medhdheettees giyo wodiyan heezzatettaa bolla. Naa''antto naqaashaa xeelliyoode Meretettaa Maxaafan shemppuwaa naa''an payduwaa 18 gakkidi xeelliyo wode Xoossay Goday yaagiis gees. Issi Xoossay. Xoossatettan issi Xoossay. Asi barkka de'iyoogee lo''o gidenna gishshau, injjetiyaagaa medhdheettees yaagiis. Injjetiya, maaddiyaagaa medhdheettees giidi maaduwaayyo Hewaano Addaame miyyiyaappe ekkidi, Aaway, Na'ay, Xillo Ayyaanay heezzatettaa bollan issotettaa kuushshan medhdhiis yaagiyoogaa. Medhdheettees giis. Medhdhays gibeenna issuwan. Medhdhays giyakko issi bolla. Be'ite. Medhdheettees yaagiis. Yaatiyo gishshawu hagaa eranaayyo koshshees. Sitta haymaanootiyan de'iya asay Xoossaappe geeshshatussi issitoo polo gidada, kumetta gidada. paccennaaro gidada, naa''antto wottiyobay somiyobay baynnaaro geeshshiyo gidada imettida haymaanooten Orttodookise Tewaahiduwan de'iya Kiristtaaneti hagaa yedhdhi eqqidi eranawu besseeta giyoogaa. Heezzantto naqaashaakko biyo wodiyan, Meretettaa Maxaafan shemppo man''iyaa heezzan, payduwan 22 gakki xeelliyoode, ha''ikka yaagees. Xoossay Goday yaagiis, Hekko Addaamee lo''uwaanne iitaa eranawu nuuppe issuwaa gidiis yaagees. Ha sohuwan akeekidi ezggite. Xoossay Goday yaagiis giyo wodiyan, Xoossatettan issi Xoossay giis giyoogaa. Hekko Addaamee lo''uwaanne iitaa eranawu nuuppe issuwaa gidiis giyo wodiyan heezzatettaa bollaa giyoogaa. Hegaa wontta killi baggaara be'idobatikka qonccissoosona. Ha sohuwan issotettaa bolli baa, heezzatettaa bolla. Woygiya sohuwan? Nuuppe gees. Taappe giyakko issi bolla. Taappenne neeppenne giyakko naa''u bolla. Nuuppe giyagee naa''aappe bolla giyogaa. Akeekite. Hegee ubbay sinttan ooratta maachchan hagaa xuuraa be'iyogee de'ees giyogaa. Oyddantto naqaashawu yiyo wode, Meretettaa Maxaafan 11 shemppuwan payduwa laappunaa gakki xeelliyode, Haayite, wol''eettees, issoy issuwa qaalaa siyennaadan eta qaalaa he sohuwan walakkoos yaagiis. Xoossay Senaa'oore gimbbiya gimbbidi, Xoossaa caddana giidi, a xayssana giidi, he wodiyan denddido wodiyan asati makkalan kumidi denddidi, Senaa'oore gimbbiya gimbbidi, saluwa pude gattanawu biidi, he sohuwan eqqidi tooraa pude xonggidosona. Shaaraa giddon uttidi xalahee eti xonggo tooraa suuttaa tiyeddin, Aawaa, Na'aa, Xillo Ayyaanaa caddida giidosona. Hagaa asatu iitatettaa be'ida Xoossay, Aaway, Na'ay, Xillo Ayyaanay woygidee? Hinddite wol''eettees, be'ite yaagiis. Ta wol''ais gibeenna issi bolla. Taanne neenne wol''eettees gibeenna. Hinddite wol''eettees, issoy issuwaa qaalaa siyenna mala he sohuwan walakkeettees yaagiis. Hagee heezzatettaa bolla qonccissees xuuran. Ichchashantto naqaashaakko biyo wode Meretettaa Maxaafan 18 shemppuwan payduwaa issuwaappe biidi naa''aa gakkanawu xeelliyode, Seeta gallassan ikka ba dunkkaaniyaa penggiyan uttidaashin, Xoossay Memire adbaariyaa zaafiyaa achchan ayyo qoncciis yaagees. He sohuwan uttiday Abrahaama nu aawaa giyoogaa. Xoossay he sohuwan qoncciis. Xoossay oonee? Aawaa, Na'aanne Xillo Ayyaanaa giyoogaa. He sohuwan qoncciis. Ba ayfiyaa denttidi hekko heezzu asaa be'iis yaagees. Ha sohuwan. Ba ayfiyaa denttidi sinttan heezzu asay eqqidaagaa be'iis. Issi asa xeelliyode huuphiyaa binnaanaappe biidi tohuwaa xugunttaa gakkanawu diya bollay diyo heezzata be'iis yaagees. Eta be'ido wodiyan gees. A be'ido wodiyan geenna he sohuwan. Amaarattoykka eta be'ido wodiyan gees. Be'ido wodiyan mokkanaayyo denddi eqqi woxxiis. Dunkkaaniyaa qachchi woxxidi gakkidi som''uwaa biittan xishidi etassi goynniis yaagees. Sillaase bollan heezza, Aaway ba bollan de'e, Na'ay ba bollan de'e, Xillo Ayyaanay ba bollan de'iyaagaa heezzu asaa sinttan be'iis. Abrahaame asa gidiyo gishshawu, i xeellidi danddayiyo keenan Sillaasee ayyo qoncciisippe attin, Sillaasiyaa qonccettay hegaa giyoogaa gidenna. Ba Xoossatettaa eeshshay hegaa giyoogaa gidenna. Abrahaame wolqqaappe daruwan Xoossatettaagan qonccikko, a sinttan xeellidikka danddayenna gishshawu, a abbiyaa keena, a wolqqaa keena. I asa gidiyo gishshawu, asa malatidi, i xeellidi eriyoogaadan qoncciis yaagiyoogaa ayyo. Hagaa eranawu koshshees. Hachchi ha xuuray geemmido asati hagaa maxaafan de'iya xuuraa aggiyaagidi banttappe medhdhi ekkidi hara xuuraa banttaagaa haasayishin siyettees giyoogaa. Yaatiyo gishshawu, maxaafan de'iya likke xuuray. Sitta xuura yaagaa giyo. Meretettaa maxaafaappe kiyiyoode qa Israa'eeleti qoodettido qoodaa maxaafan shemppo man''iyaa usuppunan payduwaa 24ppe biidi 26 gakkanawu diyaagaa xeelliyo wode hagaadan gees, ezggi siyite. Xoossay nena anjjo, Xoossay naago. Xoossay ba som''uwaa niyo poo'isso, niyo qaretto. Xoossay ba sinttaa neekko dentto, saruwaa niyo immo yaagiya qaalay. Hagee Muusee Israa'eeliyaa asata anjjiyoode anjjanaayyo ayyo imettida qaalaa giyoogaa. Xoossay ta deriyaa anjjaydda yaagada anjja yaagidi ayyo odidoogaadan Muusee Israa'eelata anjjido anjjuwaa. Hagaa giddon heezzu bollaa xuuray de'ees giyoogaa. Waanidi?